Nang Bahubali aphan dodunnon, jonghole ning dokta, kedode atum aphan tan kevirlo. Dodelo ik sita ne ke ne ka Bahubali aphan ke. Ari, nang iklam nang ithe ta charge jel ma sala thetanglo kangyar di bola ta. Kevanglo chu joho. Kelonglo bo. Kopi boho nang do. Ahokpet ke neli sopi cheping tung tepiklo, neli ingjirpi ali asopo aling langlo, achu chepading ha masi ne ning dokdedetlo. O nang thangdam athang nelo, ne nang sopo akleng do, ne ingjirpi chot ta kalilo, hem kapangreng abi api ta pipilo laphan ke. Kopi po ha nang nephan nangkipu. Nang doji ma nang dode? Nang dode, nangphan chulok ke. Lason bode chu nepo nangkevanpi ahor nangtum kopisi kejundelo. Lason ong bode do phralang yat. Kopusi nang ong aphan le achethok kechupet hailo nangli, nang thin ave ma, nang phu ave ma sala nangli. Achethok chot ta kalilo, athung thung na chupo ne ke, sona ong aphan ke do phralang. Hi.